Ha ilah, gue liatinnya dari tadi batu aja yang digosok-gosok. Kalau tekon makan itu udah keluar jin. Tak kalau lapar makan dah. Yo, atuh gua makan apa, Pel? Makan tuh batu biar kelolodan. Alah. Yo. Atuh lu tenang aja, Pel. Yo, itu mah hobi gua. Atuh lu tadi kan gua udah kasih duit belanja lu. Atuh jangan ganggu hobian gua. Tiba ngasih duit dikit aja pakai segala belagu-belagu. Orang mah nyari duit yang getol, Bang. Biar kita maju. Jangan ini mah orang mana-mana yang maju, kita mah belangsa di kampung dewe. Yo, atuh Pel gua suruh maju lu. Yo nih, gua maju nih. Bukan begitu, Karel. Maksud gua lu getol nyari duit yang rajin biar kita punya duit banyak, biar kita buat pendidikan anak kita, biar kita bangun usaha, biar punya kontrakan 15 pintu. Kalau maju begitu. Ya atuh lu tenang aja. Ntar gua kalau bisnis gua meleduk, gua pececeran dulu juga yang enak. Meleduk. Mak, tadi Pel lagi masak, mau nyambel tapi terasinya habis. Terasinya habis, no. Ya ilah. Pa, terasinya habis tuh, Pa. Yaudah, Ipe yang beli ya. Tuh, Pel. Duh, si Ipe mana gua rajin nggak kayak lu. Dan no, masak aja dia, ntar biar bapak lu aja yang beli. Bapak yang beli. Yaudah, Ipe lanjutin ya. Ya. Udah sana, Bang, beli terasi. Yo, atuh mana duitnya? Ngomong aja duit bececeran, timbang beli terasi aja nada sama gua. Ampun gua mah. Nih. Sono, balikin 9.000. Buset. Udah sono. Apa disuruhnya kagak ada getapnya sekali. Ampun gua mah. Terem, cuari tompel. Jo, tompel. Tuh bocah nyelongcong batu sama laki. Jo, atuh gua harus suruh terasi. Bang Ocak. Leha. Juragan meluk siapa? Jo, atuh kamu belum meluk gua lu. Meluk-meluk aja. Leha, yuk kita makan. Ayo. Bang, ada ayunan. Ya, itu ngapa? Main ayunan? Tapi nanti abang ayun Leha dulu ya. Oh, Leha main ayun? Ya, udah atuh ayo. Ayo. Ya, ayo pelan-pelan naikin. Pegangan belum? Udah, Bang. Ya, Leha, atuh dunia ini kayak milik kita berdua, Leha. Iya, Bang, yang lain ngontrak ya? Gitu deh. Bang Ucup mau Leha ayun? Ya, Leha mau ngayun abang? Heeh. Ya udah tuh gantian. Ya udah, ayo Leha ayun. Hati-hati turunnya sayang. Iya. Ayo. Pegangan, Bang. Siap ya, Bang. Bang Ucup kalau misalkan Leha ayun kuat, berani nggak? Yo, atau demi Leha mah, abang berani terus. Benar. Iya. Terus Leha, terus. Terus. Leha, oi, oi. Tadi katanya berani. Kita makan aja yuk, Bang. Ya udah tuh kita makan aja deh yuk. Ayo. Ya, makasih Po ya. Ya. Udah nyampein Den kali ya, Bang? Ya, iya itu dia sudah poindun. Ya, nih mie-nya Leha. Mie, Bang. Kata Leha mah kali spaghetti, kalau nggak pizza. Tapi nggak apa-apa deh. Bang Ucup mana? Ya, satu-satu mangkok berdua. Biar kelihatan romantis, Leha. Idih. Ya. Maaf ya, Bang. Namun juga kekuatan cinta. Lagi sih, Abang. Jadi ini buat Neng aja. Iya. Nggak apa-apa. Nggak apa-apa tuh demi Leha mah. Abang kelaparan nggak apa-apa. Iya, Abang so sweet banget sih, tahu aja kalau aku Leha lagi kelanti. Makan ya, Bang. Iya, Leha. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Enak, Bang. Ya, enak. Alhamdulillah. Ya, habis, Bang. Ya, atuh nggak apa-apa, habis juga. Terus abang nggak kebagian dong? Ya, atuh abang mah di Leha. Kapan gua ngerjain masalah? Iya, Bang, so sweet banget deh. Alah. Apa, Bang? Ya, Leha, atau tangannya kena ini ya sama abang. Ya, Leha tangannya abang pegang ya, abang cium ya. Ya, Leha, Leha, buset. Ya, Leha, atau tangan bawa terasi amat ini. Ya, tapi abang seneng ini sama tangan Leha. Bukannya beli terasi, dia malah tidur di sini. Leha. Pakai ngimpi si Leha lagi. Jangan-jangan lagi indohoy lagi nih gini di mimpinya nih. Biarin siram lu. Mana Leha? Leha, Leha. Bisa-bisanya lu ngimpiin si Leha lu, Bang. Gua aja bini lu kagak pernah lu mimpiin. Orang aja lu mimpiin. Ampun gua mah. Mak, ini bapak kenapa? Bapak lu habis ngimpi serem pe, nyemplung ke empang, makanya bajunya lepek. Makanya kalau sebelum tidur itu berdoa dulu yang bener. Oh iya, terasinya mana, Bang? Ya, Ipe, bapak belum beli. Udah Ipe aja yang beli ya. Oh ya udah, Ipe aja yang beli. Mana duitnya? Iya. Yaudah, Ipe beli terasi dulu ya, Be. Iya. Bye-bye ya, No. Iya, Mak. Makanya lu, Bang, jadi orang, Bang. Jual orang lu impi-impiin, gua lu nggak impi-impiin. Ipe, udah cakep, soleh lagi. Ah, gue tungguin nanti gue dilihat sini lagi. Lagi. Tungguin aja sampai sini. Kapan gue tungguin? Tega banget lu, Bang. Pakai selingkuh sama si Leha lu. Yo, Pel, atuh gua cuma ngimpi. Enggak, bodo amat, gua nggak redo. Enggak ikhlas gua kata lu ngimpi kayak. Orang mengimpi yang lain kayak sama si Leha. Ada si Ipul, ada si Jali, ada si Hasan, ada si Kemot, ada si Ucup, ada si yang lain. Ah, pakai segala si Leha lu masukin ke dalam mimpi lu. Gua kayak bini lu masukin ke dalam mimpi lu. Boro-boro lu ngimpiin gua lu. Gojang-gojang lu, Bang. Pel, yo, atuh gua tahu. Abang selingkuh mah dosa. Udah tahuan dosa apa yang lu lakuin lu. Kenapa ih? Itu kerja balik belum ya? Ah, kayaknya belum ah. Tungguin lagi ah. Bangetan banget lu, gua getak lu, Bang lu. Pakai segala lari lagi. Buset, pakai segala naik lu, Bang. Liatin lu, gua ogrok lu sama bambu lu. Mak, ini terasinya. Oh iya. Emang bapak kemana? Bapak lu? Oh tadi kayaknya udah pergi dah bisnis. Bisnis apaan? Kayaknya kerja keras banget dong. Ya namanya juga bapak lu, bisnis kutil kali. Udah masak nyambel deh. Oh ya udah sih, masakannya juga udah matang, tinggal nyambel doang. Tinggal nyambel doang. Yaudah ayo, Mak. Iya, pakai asem ya. Ya. Pakai micin yang banyak micin. Biar gurih. Yaudah. Ya. Ayo, Mak. Iya. Elah, botoknya. Oh, lu turun kagak lu? Lu turun kagak lu? Pakai menclok lagi lu di ituan, pakai menclok di puunan. Turun nggak lu? Ampun, Pel. Ampun. Turun nggak lu? Ampun. Ampun, ampun. Awas lu ya, lu turun, pendeknya gua Terolong lu batang kaki lu, gua serampang lu sama gua lu. Awas lu, mau sampai kapan lu di situ aja lu, gua tungguin sama gua lu. Duh, tompel galak jasa. Tuh gua ngikut aja, gua telepon. Pakai segala mau turun lagi lu. Ayo, berani-berani lu turun lu. Oh, gua selengkat kaki lu. Diam lu di situ lu. Ya jangan makan lu sampai besok lu. Yakin lu kalau turun lu, gua selengkat batang kaki lu sama gua lu. Gua tapras. Duh, atuh gua minta maaf, El. Minta maaf, tiada maaf bagimu. Buset. Ampun gua mah. Tompel. Aduh, gua ngimpi aja juga, gua dinyung-nyung. Apalagi kalau gua beneran kali, Bang. Aduh, gua turun kemana ini? Aduh.